Туслӑ ҫемье – Раҫҫей тӗрекӗ. Пирӗн хушӑра хӑйсен тӗпренчӗкӗсене ҫӗршыва юрӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел, ӑслӑ-тӑнлӑ ӳстерме тӑрӑшакан мӑшӑрсем сахал мар. Элӗк районӗнчи Ураскилтре пурӑнакан Ульяна Степанова ҫичӗ ачана ҫут тӗнче парнеленӗ. Тӑхӑр теҫеткене ҫывхараканскер вӗсемпе тивӗҫлипех мухтанать. Паян ҫемье кунӗ. Ӑна ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче официаллӑ майпа 21 ҫул каялла кӑна паллӑ тума пуҫларӗҫ. Апла пулин те уяв пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫак кун уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесем пӗрле пуҫтарӑнса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларма юратаҫҫӗ. Степановсем те ҫавӑн пекех. Тӑвансем, пиччесем пурте яла пырсассӑн манпа манпа та ӗнтӗ мамӑпа пӗрле пӗрле пурӑннӑ ҫӗре сӗтел хушшинче калаҫса ларни вот ҫав питӗ килӗшӳ пек туйӑнать ӗнтӗ. Пулӑшаҫ пырса, чай ӗҫсе ларсассӑн та калаҫса ларан вот мӗнле лайӑх вӑл. Ҫав ӗнтӗ вӑл килӗшӳ. Пӗрле пурӑннине ним те ҫитмест, пӗрлех лайӑхрах. Элӗк районӗнчи Ураскилтре пурӑнакан Ульяна Ивановнӑн ывӑлӗсем пурте строительсем. Упӑшки те ӑста платник пулнӑ. Ачисене вӑл ҫак ӗҫе мӗн пӗчӗкрен хӑнӑхтарнӑ. Та ал тума, та кил-ҫурт тума вӗсем ӗҫленӗ, и ачасем те ҫын пек. Шкулта вӗреннӗ ман халӑх хӑйпе пӗрле платнике, столяра ҫын пек ӗҫлеме илсе каҫҫӗ ӗнтӗ. Вот совещание кайичченех ӗнтӗ ҫавӑн пек урам алӑкӗсем, килти хозяйство этемскерсене яланах мана вӗрентетчӗ. Ҫемьере ывӑлсенчен чи асли Юрий Тимофеевич. Вӑл стройкӑра ҫамрӑклах ӗҫлеме тытӑннӑ. Шӑллӗсен ҫулне те уҫса пынӑ. Пурне те ӗҫе вырнаҫма пулӑшнӑ. Чи кӗҫӗнни Петӗр ялтах, тӗп килте юлнӑ. Вӑл та ӑста строитель. Хальхи вӑхӑтра Мускава ӗҫлеме ҫӳрет. Степановсем пултарулӑхне кура патшалӑх наградисене те тивӗҫнӗ. Тӑван тӑрӑхра вӗсене пӗлмен ҫын ҫук. Ҫемьене пурте хисеплеҫҫӗ, тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.